My name is Luca. I live on the second floor. Gold FM, only the classic hits. I hope you're having fun so far. You're listening to The Ride, and I'm Kara, taking you through your afternoon. Stay with me to listen to more awesome classics right here on The Ride. Bula vinaka. For awesome sounds in the afternoon, wonderful, wonderful classics. Join me on The Ride every weekday right here on Gold FM, only the classic hits, from 2 to 7. Just don't ask me what it was. I think it's 'cause Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Rauta ni 653 na qasenivuli vou era na lesi ki na veikoronivuli ni primary kei na secondary ena yabaki oqo. Vakadeitaka na minisita ni vuli o Dr Mahendra Reddy ni sa rawa vei ira na qasenivuli oya me ra lai taura na nodra ivola me baleta na nodra ilesilesi vou ena Vakaraubuka oqo. Mai na iwiliwili oya, 317 era na lesi ki na koronivuli ni secondary, ka 336 era na lesi ki na veikoronivuli ni primary. E rau a rairai ki na mataveilewai mai Lautoka ena mataka edaidai na rua na tagane beitaki ena kena vakau mai na waigaga na heroin, ka tiko ena 30 na milioni na dola na kena isau vakailavo. E vakarubeci na kisi oqo ki na ika-4 ni siga ni vula ka tu mai, ka namaki tale ga me na rogoci ena ika-21 ni siga ni vula oqo na ka e baleta na nodrau bele mauti. Se bera tiko ni se vakadeitaki na lima na lewe ni komiti ni palimedi. Tukuna na sipika ni bose lawa o Dr Jiko Luveni ni tolu na lewe ni komiti e sa vakadeitaki ena yabaki sa oti, ka se waraki tiko na nodratou vakadeitaki na lima tale ena veidigitaki mai vei ira na lewe ni palimedi. Na lima na komiti ni palimedi oqo oya na Economic Affairs, Social Affairs, Natural Resources, Justice, Law, kei na Human Rights, Foreign Affairs, kei na Defence. Ki na qito, tukuna na daunivakavulici ni timi ni rakavi lewe vitu o Ben Ryan ni se sega tiko ni dua e vakadeitaki ki na itutu ka a dau taura tu o Samisoni Viriviri. Eratou keba vata tiko e Deuba na cauravou lewe 24 ena sasaga ni kena leweni na timi ni Viti, ka na digitaki ga kina e 12 na cauravou ena igolegole ki na Wellington kei na Las Vegas. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Bula! Bula FM naba dua ena sere ena iwase ni gauna ni vakatara ni sivi tiko vei keda na 9 ena 10 na miniti ena mai vakuri tiko na veiqaravi ena noda gauna oqo, ka da na cava tiko yani ena 2 na kaloko ena yakavi edaidai. Vakavinavinakataki vakalevu ni mai cava tiko na yawa ni mataka vou, ka levu sara tiko na veisere talei o ni na namaka, ka dua vata tiko mai kina ena kena dau rogoci ka namaki. Bula vinaka. O yau o Sala Veilawa. Dua vata kei au ena vakatara ena yawa ni 9 na kaloko Moniti ki na Vakaraubuka ena Bula FM naba dua ena sere.